Sraith Pictiúr 20, Samhradh Iontach. Lá amháin, bhuail mé le mo chara Lara taobh amuigh den tséipéal ar ceathrú tar éis a trí. Thosaigh muid ag leagan amach plean don laethanta saoire. Bhí mé ag dúil go mór le samhradh fada taitneamhach. Ach bhí airgead le déanamh againn. Chuaigh muid go dtí an t-óstán ag lorg jabanna samhraidh. Bhí bainisteoir an óstáin deas cuidiúil. Thug sé post dúinn ag glanadh na seomraí leapa san óstán. Bhí muid breá sásta an deis a thapú mar bhí géarghá ar an airgead. Ag deireadh mhí Iúil bhí go leor airgid saothraithe againn chun dul chun na hIodáile. Chaith muid seachtain sa Róimh. Thaitin an áit go mór linn. Is cathair ghleoite stairiúil í an Róimh. I lár mhí Lúnasa bhí muid ar ais sa bhaile agus bhain muid cluiche peile sa chraobh. Chomh maith leis sin chonaic muid cúpla scannán sa phictiúrlann a thaitin go mór linn. Bhí muid lán sásta bheith i gcuideachta a chéile agus gan bheith ag staidéar. Ach rinne muid obair dheonach do Chumann Naomh Uinseann de Pól freisin. Bhuail muid le cuid mhór daoine gan dídean ar na sráideanna. Chuidigh muid leis na daoine bochta agus ghabh siad buíochas linn as an chuidiú. Bhain muid an-sult as ár laethanta saoire. Dúirt mise gurbh é an samhradh ab fhearr a bhí agam riamh. Tá Lara ag dúil go mór leis an bhliain seo chugainn cheana féin. Bhí sé ar intinn againn dul thar sáile arís. Mar a deir an seanfhocal, giorraíonn beirt bóthar.